Bagaimana? Tambah, tambah. Tambah? Tambah, tambah, Bang. Iya, saya coba lagi. Yang lagu Abang, yang di album Abang lah, Bang. Siapa nak mancung-mancung ya? Yang Gucci. Nak lawan Zaro lah. Ya, ndak percaya kan itu punya. Kamu orang siaran langsung, kamu ngejek ya. Atari. Bu Cherry. Dari Bu Cherry. Demo kami, guys. Asal banyak, guys. Bintang tamu kito, Bang Odi Malik, Ucok Sembara, Bang Andimon. Ayo, ayo, ayo. Ya, selamat datang buat para undangan. Selamat mencicipi hidangan yang disediakan oleh tuan rumah. Dan juga buat kedua mempelai ya, semoga berbahagia sampai akhir hayatnya. Amin, amin, ya rabbil alamin. Pada hari ini kami datang bertiga, ada Odi Malik, Ucok Sumbara. Bang, foto aja urang batigo. Baduo tigo, Bang. Foto aja urang baduo tigo. Mana? Nah, nah, nah. Big bossnya Agra Pelaminan, konyo. Konyo Agra ko sanak. Pelaminan ko rancak. Baju rancak. Sabar, Bang. Tumpah kopi, tumpah kopi, kopi tumpah. Ya, sebuah lagu dengan judul Lingkah Suaso. Oke, tepuk tangannya mana? Ho, selamat siang. Kurang volume gitar sih. Sorry. Was, left. Kurang volume gitar sih. Tantang aku. Yang DT, yang DT, yang Ranger tu. Kurang sih, tantang aku satu, yang satu. Kaduo-duo kiri kanan. Cincin suaso, raso kalau ikek parmato. Cincin nan pamenan diri, mangkonyo cincin adiak lengakan, adiak lengakan. Bunga silek. Aku lama lagu nak. Tempo dah kena ya.